Santa Cruzan sa laog kan kulungan, abay posible palan. Yan ang pinatunayan kan Legazpi City Jail sa indang selebrasyon kan Flores de Mayo. Napapalibutan man in rehas, alagad dai naging kaulangan sa nasabing manihamiento na maisilibrar ang kulturang kinatudan. Kaya naman sulot ang sa idang nagagayo na nagaon, dai man nagpahure sa pagrampa ang mga PDL kan Legazpi City Jail. Saro sa mga ruminampang PDL si alias Jane. Siya ang napili bilang Reyna Emperatriz. Sabi niya, dahil niya namamatean marin kapungawan sa iyang pamilya. Darakan mga siring na aktibidad, kaya dawa na sa laog kan kulungan, pasalamat man giraray da siya sa mga espuersos kan pasilidad. Wag lang po tayo mawala ng pag-asa na kahit nandito po tayo kasi gumagawa na rin po ng paraan yung BJMP para at least hindi po natin mafe-feel yung lungkot at kahit papano maipaano natin sa pamilya natin na okay lang tayo dito at hindi tayo papabayaan ng BJMP. Onseng lalaki at sinonseng babayeng PDL ang napiling magbali sa nasabing aktibidad. Pinartisiparan man ini ni Jail Officer 1, Journalist De Leon na nagserbi bilang Reyna Elena 1. As in Jail Officer 1, Glenn Reyudique bilang Constantine. Sigun kay Jail Senior Inspector Fernan Sunga, onseng PDL ang nagbale. Obheto kan aktibidad na maipamati man girare sa indang mga PDL na dawa nakakomiter ang mga inining krimen, parte man giraray sindakan komunidad. Bagay na matao man ng inspirasyon sa mga PDL para sa dagos na pagbabago. As part of na rin nila ng social life. Himik dito kaysa sa labas. Kumbaga, mas safe. Ang mga ginamit na arko gibo man mismo kan mga PDL. Ang Welfare and Development Section kan fasilidad ang nag-organisar kan nasabing aktibidad. May tema ining Santa Cruzan sa Barangay Bagong Pag-asa na apwera sa pagtaong gugmaan sa mga PDL sa man ining fundraising activity. Ng ating nagpa-join tayo ng ating personnel para ipakita sa kanila na talagang nakikibahagi tayo sa programa. Huli sa magayon na resulta kan aktibidad, plano na kan manhamiento kan Legazpi City Jail na iniyan gibuhon na taon-taon. Para sa mga baretang tatak Bicol, Carmelo Balia.